Fabrice ngitana tindzaba letihlukile angathi ngabe sebavele banivetile yini masingena mangigcina ukukhuluma nawe Mancoba ugcine ahamba edwana kepha ke mase kushaya intsambo angathi Fabrice kwendekeni asathi kwendeke kuphi but webe you winner lengasiba Mancoba njalo kube sithi nguMancoba sina Charles Giani losuka khona eNingizimu Afrika lokunguye lo shaye intsambo waba number 1 Charles. Congratulations Buti kuhamba embili. Ngitshele ngerace yakho kuhambe kanjani? Mkhulu. Racing gijimile and the way ukuthi first half ihilile asikibele ngakhona nami bengithukile bengathemba ukuthi ngayiwina but stema sithi buya second half ila bakucala baphusha hard nami ngathi okay let me maintain. So at the end ngabona ukuthi sebaphelile manje nami ngazama ngancenga until masingena egate ngibona yena Mancoba siyawokha ngathi uphelile ngaqinisela until ngimshaya lapha finishing umshiya kuphi ngoba mawubuka la sekuqala khona kuba nalama barricade makangena Mancoba eKhatha Stadium ungena uhamba edwana empini ungula ufika umshiya khona bese banga lapha egate and then ngimshaya sibheke indambo ngemehlo C2 ngimshaya sibhekile indambo ushaye yini Mancoba yilo lokwente kahle wena lo wento ubonekako Mancoba uthi hayi ngathi ngiyamshaya ke nyalo sithe masingena lapha egate ngibona awokha abheka emuva kaningi elanga kubona ukuthi lo muntu likely ngabona ukuthi uhluleka kulakebe and nami mangikebe yabaleka until mangidlula ku responda ngashaya indambo kuqala ngikula utibone khona ukuthi yathi khona lengwenda lana ngoma mawusibuka ukuthi makwenyuka malagwana ngisho sesibuya sehlangana nabo ngekho kulaba la embili bo bebangakuboni nabo nje ngiyathi ukuthi bathukile ukuthi uchamukephi ngikula ubabone khona ukuthi hayi man yathi laba ngabancoba wazi lento le irace le the way was the first time ngigijima and i-course ngiyibonile mangizala ukuthi ihili too much so ngasitshela into ekwani ukuthini ngeke uqale race uyi fast ubogcine uyi fast abanye bazofa and according to fitness indaba ngiyenzile mehluko that is why ukuthi abakwati labaningi unangakho eminyaka ngabaningi abanye ade la ukuthi asimarana wonke at the whole world angiyazi mayukuthi especially you are the comrade marathon supporter comrade marathon and I've got 6 gold in comrade so I'm the best in South Africa. Unangakho eminyaka Giani? Ngina 52 years. 52 years. You winner yembube marathon, the oldest winner yembube marathon. Yakutshela ke makathi akutshela ukuthi unema comrades 6 wemagolide e-comrades kuthi akutshela ukuthi uwine leni Chelsea he can't stop until ashaya intsambo wakhona kushaya intsambo kucala kunaMancoba lebese kavele amile angakashayi intsambo Charles asikubongele kakhulu congratulations qhubeka usele phambili kuyo imbube marathon ya 2026 thank you mkhulu